Jrong katu neibhah por wa sñiawthooh wa phi neibhah, ho, u CM da pynbna. Tang ka i ka biggest challenge ka yong i toh u yoh thaw. Neibhah sñiawthooh phi ka thaw toh kwah ki free of cost. Wei ka thaw leh da khynjoh ko kamwa cha ka 4-5 akar chaneiñ. Tæ heitu i por rap chim por i u identify pyrchang i neibhah wa ym ye i u e de i katæ ka thaw neibhah daw hap check iwa toh wa katwon ka jingjngai na ka civil hospital, na ka mo, na ka hospital, tap tap, bun ki criteria, bun ki. Hadien ka jingyachong meeting i, after meeting, ki series of meeting, tæ da ya bait iwa toh wa yow e ka thaw ka Mukhla. Tæ hadien wa da na ka liang yong ka dorbar pyllun yong ka Mukhla da e ka ya ka thaw, tæ dep neite tæ ho e ko tangwa sñiawthooh ki leh em bait ki jajar ka mo ka jingkwah ka jingyooluti, tæ neite daw da yachong i, dep tæ pynsñiaw ki jingkwah yong ki, tæ da pynready ya ka agreement. Tæ ka agreement leh da yathoh tæ kamwa ar le sien, neibhah em kitæ ki jingkwah ki na ka liang yong kiwa ka na liang yong department ymtoh u suk u e, ymtoh u suk i, tæ neite negotiate ya kalam na mo ar le meeting yachong i, tæ dep tæ ka last meeting ko chong i toh ha uni u bnai wa dep. Tæ ha kani u bnai wa dep tæ mut na ka liang yong ka chnong bad na liang i tæ da ya settle iwa toh da biang i, da bit da rai ne, tæ dep neite da phah i ka cha ka, katæ na ka liang yong i da phah i cha ka law department wow vet ki ka, khnang wa manda dep neite tæ, manda dep ka agreement tæ yoh noh i phah cha ministry yow for the sanction. Tæ tentatively katmano ro yoh u sdang i kreh wow chna i ka kamjooh la wow sdang. Na ka liang yong i toh, ya leh ku smat kat yow la, khamtam tæ bha i ni leh toh ka project ko na liang yong nga ka MLA la ko ya jan bha ko nadooh i por toh man health minister hynrei ka MLA da bun din. Tæ ya leh u pynsmat kat yow la, tang hynrei kat tæ leh sñiawthooh i ka procedure yong government em bait ko. Tæ ya leh u pynsmat kat yow la bai ha uni u snem yow sdang noh i ka. Ka jingmut yong kani ka meeting ko wan khnang ni leh toh ya katæ. Neibhah ymtoh da ini hynrei wat u CM leh ya kani leh u da jooh klam u ko support jingkwah yong u yow toh wa ka Shillong wa ka Tura wa ka Jowai toh man ki wat ka at par as a state hospital. Tæ wa ki wan ki jingkjut, tæ wa da sien da wan ki toh ni refer chi ki hospital. Tæ katæ toh ka jingkwah ka mo ka vision yong i. Tæ kam u bud de ne katæ ka jingklam nadooh wa u CM leh da ong u, tæ nga leh ne ka sngi da wan na ka meeting ka direction ko clear na ka liang yong nga leh. Wa wan ni ong deiwa appeal ha, i mut deiwa ong hi kini kiwa mo ki doctor kiwa nadooh MS yong kani ka civil hospital wa kamjooh leh yong MCH. Ki da ong mut na ka liang yong phi sñiawbha pynsñiaw ki jingemkam ki yong phi. Tæ wa ngan ka jingkwah ki yong nga toh yow toh wa ka civil hospital wa kamjooh leh MCH hospital ha Jowai sñiaw kwah i waroh. Kwah i waroh tang sñiawthooh bait chi syndon ym ye pynbiang dong. Hynrei kwah iwa toh at least kini ki ar tylli hospital man ki kiwa biang. Ha ki wan ki wan ki jingemkam tæ na da phah ya ki leh wow send ki ya ki jingemkam yong ki. Neibynta wow pynbiang, wow pynman ya ki hospital ki kam ka manda Shillong.